abantu benshi bavuga ko abakobwa batama kuri TikTok cyangwa bakora TikTok video duto twa TikTok bariko barashaka abagabo. Bivuga ko iki uri kurashaka iki? We nta musi no murakira imicoro. Yanda yakira. Amahera ya mbere menshi bamaze kubucora yaranga. Maze kuroka $100. Nk'ubu ubu bakubwiye urihe imicoro yose amaze kugucora. Washobora kuyari. Oya aho kureka kubivuga ni byo. Baguhaye 20 million mujyamaye na shiri wa mutarakora ubuko. C'est normal. Ivyo birasanzwe cyane. Biri nomo. Mego cyane gose. Fasta n'ibihumbi 10. Nk'ubu aba ex bawe babaye imbwa hamukajya kugura mwizombwa. Imbwa ubona yo bizimvye yo bigugwa ngahe. Mwizombwa zitatu. Twabashize mu mbwa. Okay, bariko barazigurisha nyambwa ndagiye z'aba ex bawe. Izo mbwa z'aba ex bagira ko barazidandaza nawe ushaka kugura imbwa. Iyo bizimvye ubona yo bigugwa ngahe. Umuriyoni imbwa bimo ex wigura umuriyoni. Yo, what's up my people? It's your boy Daniel Mofisho kuri Mike Zawa Ghost TV. So guys, irabaneza ko bamaze gufenda subscribe ukabutara isona nico gihengo geno cyo subscribe. Wibuka no kudukurikirana ku mbuga zacu zose nka Facebook, Instagram, TikTok. Ndetse na Twitter hose ni wa Ghost TV. Je muri kumva ni Daniel Mofisho ukabukeneye ikiganiro cyangwe hari ico ukeneye kubaza urashobora kutwandika ku izo mbuga zose twakubwiye cyangwa ukanyandikira kuri Facebook ni Daniel Mofisho. So uyu munsi rero twahuye n'umwana mwiza. Muze umwana mwiza, muze murumva ko bari mwiza. Twahuye n'umubebi mwiza, ndamusaba gukorana ikiganiro aravyemera, rero niwe tugiye kuyaga gato kandi anaberewe cyane. Reka maze namwakira twibwire n'akazina. Hello guys, mumeze neza. I'm good. Nitwa Tekla, amazina ya social media ni Tekila. Tekla. Bipaniki. Evyabo. Kugira utwe Tekila. Byaje gute? Ni umugenzi wanje yari inyisuka nyene baza. Umugenzi wa. Yeah. Okay, urabere. Merci beaucoup. Na urabere. Urakoze. Okay, Tekla. Muri make usanzwe ukora. Jewe sanzwe umunyeshure niga universite hama nta kazi mfise usibye ko bijya nyene wamuko uzira kuri TikTok ndi umuTiktokers wa danger. Okay Tekla urabona. Okay, reka nkoreshe kwanza izina ryiwawe ya social media. Abantu bashaka kumuraba kuraba ibikorwa byiwe bya danje murashobora kujya kumufurowinga kuri TikTok ni Tekila. Yeah. IG naho ni Tekila. Tekila. Yeah. Tekila. Tekila. Yeah. Okay, Tekila ubona TikTok ishobora gutunga nk'umuntu. Yeah, nyene irashaka kumutonga me bisaba ko ufise esprit nyinshi niko nobivuga. Okay, we ubikora kubwo kwiryohera cyangwa ubikora kugira bizoshoboye kugutunga? Yeah, bon. Kubwe wanje nshaka ko bintuga cyane. Kwiryohera koko urumva naco no bandi ko ndakora. Abantu benshi bavuga ko abakobwa batama kuri TikTok cyangwa bakora TikTok video duto twa TikTok bariko barashaka abagabo. Bivuga ko iki uri kurashaka iki? Je nakubwiye nshaka ko binshekana kure tu. Yeah. Gusa ibyo kuvuga ngo ndashaka ngo abagabo. No. C'est pas mon objectif. Gusa arabikora. Arababikora. Yeah. Baja kuri TikTok kugira abantu babone bashoboye kuronka. Niko ntabivuze neza. Bakunda kuvuga ko abakobwa baja kuri TikTok bakora utu video dutoya twa TikTok nko gutamba cyangwa gusubiramo yandi maju y'abantu baba bashaka aba diaspora. Ego. Uramufise.
oya nta mu diaspora fi ufise umurundi mfise umurundi mu diaspora je ntiwomwemera cyangwa tubyihorere n'akabanga n'akabanga nakabanga okay tekira je namaze kubona uri kuri video mu ndirimbo iraho nubwo nabibonye kuri TikTok yawe ego navyo usanzwe ubikora ego ndabikora ariko ntibikora nk'umwuga sindabikora nk'umwuga gusa nk'umusani iyo agukeneye ntabwo yoshobora kuza mukavugana muhuje mugakora iyo tukavugana ni bon nta kibazo kandi ngo birahemba fresh birahemba cyane gusa hari usanga genre aje akakurugira nk'umugenzi akakwiyatasha ko kugira muzokorane ku buntu guys bastar bacu gusa ako kantu niko nuwo bizanamo ubusheri oya ntabyo ubusheri kijama cica akazi basi babizanamo ububesto kugira muzoze mukora kugira akwimenyereze kandi ntiwoshobora kuvyanga oya uravyanga nyene hari abantu benshi bavuga ko abakobwa mukunda amahera wowe yakunda cyangwa urayanga oya je n'amahera nkunda gusa hageze ikintu cyo gukora ndayakunda arayukoreye cyangwa gusa ndayakunda ayimfa gusa ameze gute genre ari amahera uronka gusa sishatse kuvuga ko ari jewe vuga dufate akarorero n'akarorero utanze vuga basi nk'amahera usanga bagucoreye ntuba wayakoreye rero niyo mpamvu we nta munsi n'umwe urakira imicoro ndayakira amahera ya mbere menshi bamaze kugucorera yaranga tubwire amahera menshi bamaze kuncorera bagasinda yate neza utatubeshe gerageza ibuka neza gerageza wibuke maze kuronka $100 arimwo urumva n'aba diaspora bari mu ari prix de 700,000 kuri marché noir ego $100 mwagira $100 mucorerwa mu madolari abakobwa mubayeho neza biragoye nk'ubu bakubwiye urihe imicoro yose amaze kugucorera washobora kuyariha oya aho kureka kubivuga nibyo ngo baca bayansaba nawe woronka bavuze ngo ntukunda amahera y'imfa gusa oya urumva ayo mahera ni amahera baje baza gusa uba wayasabye oya jezi ndayasaba ni umuntu nyene oya niko akunda ubwira umuntu ati nshorera okay umuntu ashobora kuguha $100 mu mupfaniki ntutubeshe abari umugenzi wawe abari umugenzi wanje arabona umugenzi wanje umugenzi wawe bwa gute umugenzi wanje nyene nk'ubu basi ni nk'umucrash reka ndabivuga uko agukurashinga crashing nawe mushama bavyazamo umusaruro cyane kose okay tekira nk'ubu baguhaye 20 million ucinyuma umukozi wawe sheri wawe 20 million umva wo bikora kangahe wo mucinyuma nka kangahe nje nabyo nokora oya reka nayo nokwakira 20 million imiliyoni 20 nayo nokwakira kuri 20 million mwaya yubu yego tube honete cyane gose 20 million nayo nokwakira murumva abana badakunda amahera ukunda amahera ku rugero rungana gute jewe nukuri novuga gute biragereranye
biragereranye Ego. okay Sindayanka kandi sindanayakunda. okay baguhaye 20 million mujyamane na sheri wa mutarakora ubukwe Ah. c'est normal Ivyo birasanzwe cane. biri nomo Mego cane gose. basta n'ibihumbi 10 Eh. no ku kadimire Ibintu bisa n'umukunzi wanje none. Ni umukunzi wanje ntabwo. no ku kadimire wovyatse Ego. diba ezakanini Oya navuze ko jeri wanje. Atari jeri nobikora. kuri diba ezakanini Oya kana. Nubwo wovyatse nubwo bukigurira okay Tekra aba ex wangaho ufise ex batatu. batatu nk'ubu aba ex bawe bahindutse bose imbwa uwa mbere yo bazimvye imbwa ya mbere yo bizimvye woyigura ngahe Aba ex wanje bahindutse imbwa. imbwa ya mbere yo bizimvye yo bari yanga Ico kibazo cawe sinagitaha. okay nk'ubu aba ex bawe babaye imbwa hamukaja kugura mwizo mbwa imbwa ubona yo bizimvye yo bigurwa ngahe mwizo mbwa zitatu twabashize mu mbwa Okay bariko barazigurisha nyambwa ndagiye z'aba ex bawe izo mbwa z'aba ex bagira ko barazidandaza nawe ushaka kugura imbwa iyo bizimvye ubona yo bigurwa ngahe iyo bizimvye sindayibona neza iyo bizimvye ariko noraba iyo basi ubafashe neza. okay ukurikije ukuntu bari bateye bashobora gusanga hariho aho bavuga bavuga gute hari ko usanga ari akaguta aho usanga gusa ari kiboga ari ikibwa cikijeya ikibwa ciza rero bivaye n'aba ex bawe nibo bazi ubona iyo bizimvye mwizombwa uyihaye nk'ibeyi yabigurwa ngahe umuriyoni imbwa y'umu ex woyigura umuriyoni nako mu ex imbwa woyigura umuriyoni iyo bizimvye gose iyo bizimvye uricayibuka nawe uka oya Tekila okay Tekila ngomba kukubaza utubazo uza kunyishura mu misegonda 30 ndagerageza uri ready ndashiraho imisegonda abona ukuntu nza kukubaza ndakubaza ibibazo bitatu ubitoye byose utoye bibiri urose nusu ndaguha agashimwe ndaguha agashimwe kandi gafadika okay ni mu misegonda 30 ugiye kumbwira izina ry'ikirundi ryawe witwa gute iteka ugiye kumbwira amazina y'ikirundi atangurwa n'urudome rw'izina ryawe ry'ikirundi amazina 15 mu misegonda 30 abantu rindire ntavyo kwiyumvira amazina 15 atangurwa n'urudome i rutangura izina ryawe iteka mu misegonda 30 nde go ishimwe igira neza irakoze none saa tatu wambwiye 15 15 okay irakeza itanga neza imisegonda 30 yakwiye umaze kuvuga uvuza ngaha atandatu iradukunda imana iriho hari abantu bitwa imana iriho apana imana iriho imana iriho ariho na iriho no rurabesha iriho ariho arivuze ico ni ikibazo ca mbere ikibazo ca gatatu kiragira gite
ugiye kumbwira aba president bo muri Afrika indwi mu misegonda 30. Aya kiroroshe aba president indwi mu misegonda 30 indwi bonyene. Ni geography mbere ni geography Ni geography ni ne range reka range ntabirimo hindura reka ntayirimwo kira kunani kiranani ubwo vuga bangahe wowe wacu gusa uvuga nde perezida wacu na no mu Rwanda uwa Tanzania uwa Kenya aba bandi nabo uwa Congo kanabonze none ndamaze kuja ngo ndawe uwa Afrique du Sud nabonze kibazo cha kabiri kirafunana kiranani kibazo byafunaniye kuwe agashimwe karagucitse karancitse n'ukuri. Okay tekira ngomba kukubaza tekira nk'ubaye president w'u Burundi ubona ari ikihe kintu cya mbere cy'ingenzi wohitira ukora? Noja bavuga kuburanira noja gufunguza abantu bari mu gasho inkozi z'ibibi. Yego ubwo hari abantu usanga baramaze imyaka myinshi baba bakeneye ari ufise oya nta mfise ne nkubije umuntu oya biravana ubishe umuntu nyene birumvikana aba yarishe ubu sinomukurayo. Okay wacho ikintu cy'ingenzi wohitira ukora igihugu no gufungura abanyaho je n'ukuri ndumva abantu bari mu gasho ndabafitiye impuhwe cane. niyihe quartier ngaha utobamo? Quartier ntobamo quartier utobamo ni mbe bahita gute nta naho nzi bahita Jean Claude Kujariya mu Kumutakura mu Kinama voilà mu Kinama Kinama niyo utobamo sade nukuri ndahanga cane. Intara nayo utobamo muri ziya 18 zaho intara Kirundo iyo utokunda aho umuhungu waho Bururi ubankiriki usanga birabura cane abahungu birabura ntabwo dukunda harabona usanga reka birabura cane ugasanga barirabura tsiri oya gusamba nkunda abantu nyene bafise inzobe igereranye nk'ubu atakandi kazi gasigaye ngaha mu Burundi ku bakobwa atakandi kazi gasigaye araho gucuruza umubiri uwo gakora oya ntako nokora nk'ubu kugira ube nk'umushikiranganje wa mbere bigusabye kuryamana n'umuntu ube honete yego nikindi kintu nanga nabikora uwo bikora uwo bikora pana no havaza kukekeranya nanga nabikora uwo bikora ugire nuko nyene bitabaye umuhungu wa mbere mwakundanye yaguhaye amahera menshi yaranga apana wagucore sindamubeshye nta mahera yigezamo abahungu bose mukundana nta numara oya barayamaye ariko uwa mbere nukuri nayo yamaye wakundanye ufise imyaka ingahe nahise 20 ans 20 ans wari ukuze nari nkuze ni hirya yeje okay ubona ukwiye amafaranga ngahe y'inkwano nyira amafaranga ubona umuhungu atoba yibwe ubona ukwiye ngahe basore ni inka 3 inkobo zirazimvye none
yashire mu mafaranga ndayashire mu mafaranga zishire mu mafaranga sinzi ku isoko bazikuriye zishire mu mafaranga Kandi kuko n'inka ntazubagikwa bazana amafaranga none bavuga gusa bagiye kumusa dufate basi nka ko ari umuriyoni umuriyoni Eh, ararenga inka nangahe ararenga okay inka nangahe ntabyo sindakubwiye ko oya vuga none wavuze ibyo utazi jewe rero hari inka y'umuriyoni umutavu bayita gute inka ikaka nusanga karabuze ubwatsi uduka dutatu miliyoni zitatu iraki zitatu n'amahera ngahe ibihumbi 300 boguka iraki zitatu oya navuze neza ni inka zitatu canke inka zine zitatu cyangwa zine none ubona nakwiye zitatu nyene ubona nakwiye zitatu ubona utazirengeye oya uravye ubona utazirengeye me zirarenga bro cane gose okay tugiye kurangiza ikiganiro akajambo rero kamwe watubwiye kamwe nimbaga harariko oya reka mvuge nta kibazo ndavuga ndabashimiye kuba mwanyizeye twagutumiye mukantumira mwibarabara ego vuga nyarutse mukantumira hano hantu nkaza nobyeta gute mukanyizera mukampamagara nkaza hano hantu niteka cane kuri jewe ego n'iyindi nshuro muzompamagare nzoza okay akajambo kanyuma kavuze yego je imbere yuko je uvuze akajambo kanyuma mbasiga je nk'utubazo nka tubiri two kukubaza ndakubaza ko ivyo nyene vya makiyaje twariko turavuga nako vy'inkwana ubona sex ava makiyaje kuri wowe bifata gute kuri jewe ni ibintu bisanzwe uravyemera ko ari ibintu bitegerezwa kuba birategerezwa vraiment gusa hari abantu batabikunda gusa urabikunda niko mvugira muri rusange je nanje navuze ku apare yawe we wavuze ko ari bitegerezwa jewe ni ibintu bitegerezwa yahetse oya wowe wavuze ibintu bitegerezwa ku okay dufatira kuri ku byo bya mbere wavuze kuko niko kuri ndaze sawa sinakundi ubona we kuri wewe harimo inyungu yabyo oya nta nyungu ihari kweli tubwire ikibi cyabyo utubwire ikibi cyabyo kimwe n'inyungu yabyo ikibi ni uko usanga wagumye ubibandanya amiciza naco navuga gute umuhungu arakwizera umukobwa ntabwo aca yizera umuhungu nawe aramwizera nawe nyene waba umaze kuryamana wamaze bose warabizeye none twarinze turyamana umva narabizeye muzogira mariage eka kubera iki none bose tuzogira mariage kandi warabizeye narabizeye byaraheze x ni x yaravuye mu kibanza umuntu mudakundanye ntimushobora kuryamana oya nta mupapa arakudraga sugar daddy yaranjaza ariko byarafashe ntibyafashe wara muri ya mahera baza narayariye wamuriye angahe namuriye 5 wamukwepse gute nimba bitabaye wamukwepse gute namukwepse uko nyene wamukwepse gute none byarabaye ntibyabaye teki wamukwepse gute sugar daddy ntakwepeka arakwepeka we wamukwepse gute namushiriyemo akantu mu nzoga yewe niwe yagashiriyemo urusharo waho niki ubu uracize
wagiye umusovye oya sina ayo mahera yari yayaguhaye yari yayampaye yaguhaye imbere yego zamureka kubeshya ndukuri yayampaye imbere nk'ubu usanze imbere y'umuryango w'umubanyi wawe dufate mu rupangu imbere ya porotaye y'umubanyi wawe hari nka $500 wo dodora ukazimuha yego no dodora nkabaza tu ababaza ati ano mahera nayi wanyu cyangwa babaza nta kintu mwataye oya nombuza ati aya mahera nayi wanyu ntama hama bavuze ego nayi wacu nayo baza yuki n'ibiki ncawe nayataye it's okay naco ndayamuha okay reka duhereze ngaho ikiganiro ndagushimiye yego nanje ndabashimiye kuba yagiheze utari muri mood none umuntu aboneka muri mood gute oya nyuri nturi muri mood nziza uko twatanga dutambire kandi tam oya reka kubereka ahubwo kubereka abakobwa kuri TikTok mutama muzunza amabuni ariko je ndayazunza ubwo atayo mfite kubereka mutama muyazunza waravuze kubereka mutamba muzunza amabuni shasi bose ariko araba ari imizimana mwese bivana na talent igisirimba kandi naho ne barayazunza cyane bose none mwese bivana na talent yiwe uko yiyumva we talent iri ku kibuno talent yawe iri ku kibuno byose n'ibindi tamba rero tura indirimbo nta mvuze yehe reka okay tekera ndagushimira wibuke gufyonda subscribe gukora like share no kudukurikirana ku mbuga zacu zose TikTok Instagram ndetse na Facebook ni Wagos TV je ni Daniel Official twari kumwe na Tekra Tekira ku mbuga ziwe yitwa Tekira muje kumufollowinga ciao ciao